Dilanti di un aña nobo, meimei di klapchi ku dònderbos, mi gobièrnu ku mi ke deseá pueblo un aña di bendishon huntu ku nos yunan, nos famia i amigunan. Un aña ku ta inisiá ku bon boluntat di nos tur ku propósito firme pa sigui traha na bienestar general di Kòrsou. Ohalá e kambio di e aña aki bolbe kòrda nos riba e balornan ku nos ta kompartí komo pueblo i hasi ku nos ta rekonosé ku e balornan ei tin mas peso ku kalke diferensha ku por eksistí entre hende. Mi ta referí n'e lus ku nos ta mira bria den wowo di un beibi, e alegria di un wela, e amor den kurason di mama ku tata pa nan yunan. Nos múltiple tradishonnan di biba bon ku otro, tur ta bendishon ku nos mester sigui alimentá den e aña nasiendo. Trabou di e gobièrnu ku mi tin e onor di presidí mester a proba kaba ku meimei di tur turbulensha, Tòg, komo promé minister di e pueblo aki, mi a hasi tur esfuerso pa manda e barku i su tripulante pone kana rumbo pa un futuro ku ta primintí progreso. Ta kosta esfuerso i hopi energia pa mantené union den diversidat di pensamentu i karakter di hende. I ta aki atrobe dos balor delikado ta drenta, toleransia i rèspèt entre hende i amor pa nos pais. Aña 2011 ta marka e promé aña kompleto di Kòrsou komo pais i ta sigur ku e no tabata un aña di gobernashon fásil. Den bon tempu i den tempu malu, miembronan di e gobièrnu aki ta duna tur dia 100% di nan mes pa kumpli ku mandato di pueblo i sirbi e komunidat aki ku nan a hura di sirbi segun nan konsenshi. Tin biaha nos tin gana di kere ku Kòrsou ta sentro di mundu, pero realidat ta ku turbulensha riba tereno finansiero i ekonómiko rònt mundu tin sierto influensha negativo tambe riba nos desaroyo ekonómiko. Pa gobièrnu esei ta nifiká ku nos mester kambia aki aya pa por yuda desaroyá nos komunidat i nos hendenan di un otro forma i ku un mira diferente. Asina nos ta engendrá kambio i adaptashonnan fundamental den maneho di gobièrnu pa alkansá un resultado mihó i mas progresivo. Si nos sigui kòrta riba e mesun skèr, nos lo sigui produsí e mes resultado. Nos pais ta meresé resultado, alkansá ku vishon. Un resultado ku ta brinda perspektiva real. Dilanti di un aña nobo, ta momento pa evaluá loke aña bieu a produsí i fiha bista riba un aña nobo ku vishon, un vishon kla di loke e pais aki meresé. Nos pais ta pidi atenshon urgente pa retonan grandi nos dilanti. Ta retonan ku tin hopi aña kaba drumí ta warda. Serka nos, aki mas hende ta yega edat haltu i aunke esei ta un bon señal, e desaroyo aki ta eksigí sí diferente medida pa atendé ku e situashon. Nos tin di tene kuenta ku e sistema aktual di aov ta birando impagabel. Demasiado hende ta dependé di e aov so. Komunidat ta meresé banda di aov un penshun general tambe. E maneho fiskal nobo ku ta drenta na vigor dia promé di yanüari i ku ta e promé paso pa un sistema mas hustu di belasting, lo sòru riba término largu ku lo bini un sistema mas progresivo. Mas bo konsumí, mas bo ta paga na belasting indirekto, manera OB. E belasting direkto, manera loonbelasting, lo baha paso a paso. Nos sistema di kuido médiko públiko tambe ta rekerí kambionan importante. E sistema ta birando impagabel, entre otro pa falta di un maneho integral, pa falta di efisiensia i pa motibu di desigualdat di servisio na pueblo riba e tereno di kuido. Otro aspekto di atenshon ta e preis eksorbitante ku kada un di nos ta paga tur luna pa energia i awa. Tabata falta di un maneho efisiente i efektivo pa enfrentá desaroyonan internashonal ku a afektá nos tambe ta loke a sklama pa nos gobièrnu kontribuí na baha e preisnan ku kada un di nos ta paga tur luna pa energia i awa. No tabatin un maneho pa guia rumbo favorabel di desaroyonan. E maneho ku e gobièrnu aki a aprobá den Konseho di Minister for di febrüari di 2011 lo kontribuí na baha gastu di energia. Nos sistema di infrastruktura i tráfiko tambe ta pidi atenshon urgente i integral. Sino, nos pais lo no por atendé ku e kresementu di tráfiko segun nos pais ta sigui desaroyá. Lo bini adaptashon duradero a base di un plan di infrastruktura integral. Ta tarea di gobièrnu pa fasilitá e medionan ku tin di kontribuí na desaroyo positivo di tur hende na Kòrsou. E gruponan vulnerabel den kriminalidat o propenso pa kriminalidat ta pidi atenshon urgentísimo. Mediante tur medio na nos alkanse, nos gobièrnu ta traha pa kombatí kriminalidat riba término kòrtiku i largu. Tanten tin desigualdat i falta di perspektiva pa sierto grupo, lamentablemente lo tin hende ku ta opta pa kriminalidat. Gobièrnu ta traha ku bienestar di hende na mente. Nos hendenan, nan retonan, nan interes general ta loke tin tur nos atenshon den kada paso ku nos ta tuma. I nos lo sigui traha diariamente, sin falta, sin tuma pousa, pa logra un pais ku ta dushi pa kada un di nos biba, traha, disfrutá i sinti nos na kas. P'esei, nos ke duna mihó servisio na públiko i nos lo invertí den esei pa garantisá bon servisio i un bon funshonamentu di nos estado di derecho. Ku e aña aki, den un ambiente positivo, lo trese desaroyonan konstruktivo den nos pais, ta nos ferviente deseo. Gobièrnu ta karga su responsabilidat i trese e kambionan nesesario pa bienestar di nos pueblo. T'esei ta nos afan. I gobièrnu ta konta ku konfiansa i sosten di pueblo den e afan ei. Di e gobièrnu aki, ku mi tin honor di presidí, risibí, kerido pueblo, nos promesa pa un aña di mas trabou duru, ku ainda mas dedikashon di nos banda na bienestar di un i tur i pa un i tur, durante henter 2012 i despues. Felis aña, un aña kolmá di positivismo i bon boluntat ku bendishon p'e pueblo aki di nos tur.